Rasongeba sakantikon da·alni bako dingtangmancha changsatai ia video-ni bako rimchaksoa. Da·alni bako na·simang sakantian ma·sia sanigimin anga agana gita am·enga. Uandaken skanggipa an·tangni introduction-ko uiatna gita ska, bebe na·simang sakanti uia. Indiba anga an·tangni bimingko namen nikanigimin repeat ka·tana gita namen kusi ong·a. Angni biming Salgrik M Sangma. Da·alni bako anga saksa mandeni gimin an·chingni A·chik a·songo Garo Hills-o saksa painting ka·na, agan ku·patina changgiparangoni saksa ine channa gita man·gen. Bini gimin anga uiatna gita joton ka·gen. Da·alni bako anga ka·donga, bebe ra·a, bang·a mande uni kattako knae ka·tongo nangtiken, aro uandaken na·simang sakantini janggi ta·ao bang·a dakchakanirang na·simangnaba ong·gen. Anga ka·dongchongmota, beben da·alni bako anga Mister Bandi Chambugongni gimin na·simang sakantina talatna gita sikenga. Indiba talatna gita skanggipa mijamangmang 40,000 subscribe ong·achim angni channel, ua songa bia angna congratulation video-ko angna dingtangmancha on·atachim. Ua video-ko skanggipa anga na·simang sakantina mesokatchengna gita sikenga. Uni ja·man picture abhi baki hai. Hai, Salgrik M Sangma. Amjong. Nang·ni channel-ko anga bilongen namnika. Nang·ni channel-ko nimna ade ka·tong wal·ki gata gita ke dingdua. Ka·tong wal·ki gata gita na A·chik a·songo chadamberang ian dake gamchatgipa channel-ko, ia Salgrik M Sangmani channel-ko nimna angga dake cha·suani ong·ode, ia A·chik a·songo chu·sok chongmotgen. Nang·ni video bilongen namade. Mande skana acting andana nang·ni ku·patianina angade bilongen mitelbea aro mikkangchiba indaken dakangkubo, ne, nang·na nokgipan biambeni ian dakgipa mande seng·aniko acting mataniko gisikko on·a, gisik matsramanina, ku·srama, agana ku·sramgipa, ku·ku jina man·giparangko dokna man·giparangoni aksan abongpa, nigimin A·chik jatna, A·chik a·songna, indake ka·donggipa aro ku·patigipako nang·bebionga. Na chingde man·e cha·oba dange roba, tangka paisa bang·oba, indake ku·patina changgiparangba dongja aro donggiparangba dakja, ne. Indakemina, nang·ni miksongani chu·sokchina, nokgipa biambe, an·chingni Isol nokgipa biamben nang·na chu·soke dangdikaniko on·gen aro bang·bate na·a bimchipe nang·ni kamko ka·angkubo, jedakode manderang kusi ong·e patianiko man·onga. Nang·ni kattacha didianiko man·a, ne? Didigipa na·aba, didigipa huhugipa saksa, A·chik a·songo gisikko ka·tongko dingchaotgipa aksa ong·pa. Nemen, indakgipa A·chik a·song ian dakgipa manderangna dakchakna nanga. Da·o Salgrik M Sangmani dakgipa kam bilongen nama. Chadamberangna ku·patia, poraia, skia dakgiparang, soka an·sengako niaigija ian dakgipa motivate ka·gipa, jean gisikko cha·suata, jean gisikko, je channel-rangan gisikko dingdoata ian dakgiparangko nibo. Unoha na·songni gisik nom·e donggiparang chadeng bana siken. Na arate chialo asonge donge, chokkio asonge donge, murao asonge donge, ajam ku·akemna, mobile nie roana bate ian dakgiparangko nia ong·ode na cha·suani gisikrang sokbagen. Nigimin chadamberangko mol·molatonga, na A·chik a·songni chadamberang. Ian dakgipa channel-rangko galchipna nangja, subscribe ka·rimbo, aro dakchakbo, ne. Ian dakgipa channel-rang, nigimin ia Salgrik M Sangmani channel-ko na·ong subscribe ka·bo, aro like, share ka·bo, ian dakgipa maibarangko, indakgipa channel-rangko, nigimin angade bilongen namnika Salgrik M Sangma, angni jonggipaba ong·a, angade kusi ong·a, ian dake dakgipa channel-rangna na·a chu·sokba ong·angchina, angni ska, angni gisikko skaniko anga nang·na agane donga, na·a chu·sok chongmotgen, ne, dakgrikako dontongnabe. Nigimin an·chingde janggi tanga gimikan dakgriknade nangaia. Chonnikgipa, on·chepgiparangba dongaia, indiba nigitue, nigitue, nigitue nang·ni agana gita nigitue situ dakchokode an·tangon gakdakpilaia. Nigimin chu·sokangchina, nang·ni namgipa ku·patianirang sakgni sakgittam ra·chakjaoba baditaba sakrangde an·ching A·chik a·songo ra·chakgen ka·tongo. Nigimin mitela. Mitela ada nang·ni video-ko angna on·atanina, nang·ni ka·sae, nang·ni ku·patiani, nang·ni kattarangko knae, anga namen motivate ong·a, namen kusiba ong·a, aro anga beben nang·ni kamnaba anga an·tangba impress ong·a, nang·ni daka rikanina, nang·ni painting ka·anirango, nang·ni ku·pati on·anio. Jensalo anga nang·ni gimin da·alni bako anga on·tisa uiatna gita sikenga, angni YouTube member-rangna, aro bang·a A·chik a·songni chadamberangna ma·apana. Jensalo angni chonmiting somoio, nang·ni gimin dang·a chonaonin kna nang·ni bimingko Bandi Chambugong, Bandi Chambugong, indiba sao mancha ukon anga ma·sichipjachim. Jensalo anga William Point-o, Tura William Point-o nang·ni painting-ko nikachim. Ua somoi anga sing·aha angni ripengrangchi, sawa sea ia painting-ko ra namen ga·suade. Da·ode uno angni ripengrang aganachim Bandi Chambugong. Da·o anga gisiko chanchiaha, Bandi Chambugong sawa manchara. Chonaoni anga nang·ni bimingko kna. Indiba anga nikchipja, ma·sichipja, sawa mancha. Indiba mija maiba bilsio anga nang·ni video-ko nika. Aro video-ko nikchenga nang·ni ku·patigipa video-ko jensalo anga nikachim, dikdiksa second, dikdiksa minute-nade anga wange nia. Namen katta ga·sua, namen dokbajale kattako agana gita changa. Point ge·sako dokchengchime mandena skina gita bilongen changchongmotana. Angni nikanioda A·chikrangoni dingtangmancha pi·rem pi·chem dake skina changgiparangoni saksa na·an ong·e. Uandaken adita somaini ja·man YouTube ska YouTube ma·sigrikna gita man·aha, contact ka·grike an·ching jensalo golpochengachim phone ka·emingna basa kalkal kantasa kantagni an·chingni golpokon anga ma·sisrapja. Basa kalkal kantasa kantagni ong·angjok anga an·tang ma·sisrapja. Indakpile kattan bon·chipja an·ching sakgnide. Unigimin anga ka·donga jensalo nang·ming gronge anga golpojokmanode kattade an·chingde bilongen bon·chipjawakon. Salgimikba walgimikba bon·chipjawakon chanchiman·pila angade. Katta bilongen suk ong·a nang baksa golpona. Aro nang baksa golpogenchimode anga skidapanikoba man·a. Aro namen improve ong·na gita cholko man·a nang baksa golpo. Changsa golpon nang·ni gimin anga ma·sijolataijok, nang·ni bewal, nang·ni gimin, aro nang·ni kamni gimin, ia gimikko anga direct nang·ni kattana rim·na gita man·a. Uandaken anga nang·ni kamna impress ong·a, nang·ni kamna anga salute ka·a, salute ka·a ada, salute ka·a. Da·alni bako anga an·chingni Garo Hills-ni bang·a chadambena aro ma·a-pana nang·ni gimin kan·dike uiataniko daken, ka·donga bebera·a nang·ni kattaoniko bang·a chadambe skianiko man·gen aro ka·tongoba nangtiken. Beben ripengrang, an·ching gimikan ma·sia ada Bandi Chambugongni gimin. Bino channel-ba donga, skenchimode dakchakaniko bon·atpachina. Bini janggitangao bang·a neng·nikanirangko bia man·aha aro chagrongaha. Aro uandaken jensalo bia bilsi 3 a·ta ong·achim, ua somai noktangni gita maiba problem, maiba neng·nikaniko man·e bini ma·a-pa binoni chel·angaha. Jeko an·genchimode bini pagipa dingtangmancha wate re·angaha, gipinchi jeko an·genchimode gali katangaha. Ian daka a·selko man·anichi ada Bandi Chambugongni ma·gipa skoni gita tik ong·jae ada Bandi Chambugongko an·tangni depante ine changala. Ripengrang, na·sima sakantina da·alni bako bini gimin name dake uiatenga. Bia bang·a neng·nikanirangko bini janggitanganio man·a, poraina gita bia sikachim, indiba bia poraina gita cholko man·ja. Uandaken ma·a-pa chel·grikani a·selo bini janggitanganio bia branga gita, ma·branga gita dake janggitangna nangaoba ga·akaha. Turarangchi re·bae bia an·tangni mandetangni noko dongeba bia poraina gita joton ka·achim, indiba je biapo bia dongachim, ua noktangni maiba problem-ni a·selo bia an·tangni poraina sikaniko ua noktangoba chu·sokatna gita man·ja. Aro uandaken ia katta mingsa namen angni ka·tongko doktikaha, angni kattako su·dikataha. Jensalo bia an·tangni mandetangona re·bae poraina gita joton ka·enga ba krengengachim ba poraiengachim, ua somaio dukni katta ian bini jonggipa binona re·bae report-aha, "Dada, chingode merong dongja cha·na gita. Dada, chingode merong dongja cha·na gita, chingade te·brongkosa rite cha·enga. Mamingan dongja, ganna china gita, ba·ra cholaba dongja." Ia kattako knae ada Bandi namen duko ga·akaha aro duk ong·e bia janggitangna nangao ga·aka, bini poraina sikanirang jeo dongeba bia chu·sokatna gita man·ja. Indiba kattade uasa bini janggitanganio bia jegita neng·nikanikoba man·bo, indiba ua neng·nikanirangko bia bini janggitanganio cheataha. Kusini kattade ian, ua neng·nikanirangko bia cheataha. Salute ka·a ada, nang·ni kamna anga salute ka·a. Dingtangmancha salute ka·a. Ian daka neng·nikaniko man·pileba, na·a bang·a an·chingni A·chik chadambena dingtang kattarangko skirang on·kuenga. Aro nang·ni kattachi bang·a manderang uianiko ma·sianirangko bariatna gita man·gen. Aro uandaken dingtangmancha Nokgipa nang·na talent on·a, sia jotani dingtangmancha painting-rang ka·na changanikoba. Angni nikanio Garo Hills-o gimiknabade changbatgiparangoniba na·a saksa ong·gen ine anga ka·dongchongmota. Aro uandaken ada dingtangmancha salgrikemsangma angni gita dingtangmancha ku·patianiko nang·ni noktangna, nang·ni dedrangna on·atna gita sikenga, kusi ong·begen. Na·a aganachim angni dedrang nang·ni video-ko nina gong·a namnika. Unigimin nang·ni dedrangna, nono jojongna dingtangmancha anga advice-ko ku·patianiko kan·dike on·atna gita sikenga. Nibo, babade an·tangni man·a gita, an·tangni capacity-ni gitade ia a·gilsakko dakna nangakode dakaha. Bang·a neng·nikaniko man·genchimoba give up ka·gija bia krengaha. Aro an·tangni talent-kode parakaha an·chingni Garo Hills-na. Indiba da·ode dingtangmancha na·simangni somaisajok. Nang·ni baba dingtangmancha an·tangni capacity-ni gitade dakaha. Indiba da·oni somai na·songnisajok, na·songni dake mesokanisajok. Baba jekon dakna man·ja, ai jekon dakna man·ja, uko dake mesokna gita, ia a·gilsako parakna gita, na·simang dedrangni jakon ong·gen. Nono jojongmangni jakon ong·gen. Unigimin pangnan kusi ong·e janggi tangbo aro dream target-ko done janggi tangna gita joton ka·bo. Beben badiaba somai haida ai baba ka·chaengnaba donga, Dokengnaba donga, satengnaba donga, ong·gijana, haida nang·ko grapatengnaba donga, duk ong·atengnaba donga, indiba badiaba somaio, a·ai baba, an·tangni neng·nikaniko neng·nika minggija, na·simangna kusinikoba on·na gita joton ka·gen. Na·simangna mingsa golpoko anga uiatgen. Na·simangna mingsa golpoko anga uiatgen. Song ge·sao pagipa saksani sakgni depante dongachim. Saksa depanteara namen chu ringraka aro saksa depantede bilongen namachim. Changsa ua namgipa depante an·tangni altang chu ringrakgipachi re·angeming sing·aha. Na·a ma·sia chu namja, indiba chuko maini gimin jakkalenga, maini gimin ringenga? Chu ringgipa depante aganchakaha, bababan dakpre chu ringa, uni gimin anga chu ringenga. Indiba, ua chu ringgipa depante an·tangni ua namgipa jonggipako sing·aha, baban dakpre chu ringa, indiba na·de maike namskajok? Uno ua namgipa depante aganchakaha, beben baba chu ringraka. Baba chu ringraka, baba dike daka, indiba babao minggni gun donga, nama aro namja. Unoniko anga namako seoka, uandake anga namna gita man·jok. Uan apsan daken, na·simangba babani namako copy ka·na gita joton ka·bo. Badiaba somai haida, a·ai babako ra·e gisik sanaba donga, indiba babani a·aini namako pangnan copy ka·bo janggi tang·ao. Aro uandaken pangnan ian dakesa janggi tangbo, a·ai babani je neng·nikaniko anga mikrontangchi nikengachim, ua neng·nikaniko janggi tang·ao man·jachina, a·ai babana kusiniko on·na nanggen, anga depante demechik ong·e, a·ai babana maikoba janggi tang·ao dakna gita nanggen. Iako gisiko donemingna janggi tangbo, name poraibo, jeba jeko aganchina nang·ni janggi tang·anio nang·ko chonnikgipa donggen, nang·ko mitakgipa donggen, indiba maming saloba dal·e ra·nabe. Maina saoba nang·na bokchisko on·gen, ua bokchisto bom dongani chanchibo. Ua bokchisko na·a ra·genchimode, mai ong·gen? Indiba na·a ua bokchisko ma·sia, ua bokchisto bom donga. Ra·jagenchimode bokchisara sano ong·gen? Unon ong·pilaigen. Uni gimin, ua bokchiso bomko on·genchimode, aro na·a ra·chakjagenchimode, ua bokchis unon ong·aigen, aro ua bom unon breppilaigen. Uan apsan daken mitakani, chonnikani, kal·stekaniba ian daken dakaia. Na·simangni janggi tang·anio saoba nang·ko dike dakgenchimode, mitakgenchimode, chonnikgenchimode, ia kattako pangnan gisiko donbo, pangnan mangrake kam ka·bo, bilake ga·sue janggi tangna joton ka·bo, aro maikoba record-ko pe·e mesokna gita try ka·bo. Ian angni advice na·simang sakantina, ada bandi mitela, aro uandaken ada mitela nang·ni video namgipana, nang·ni ku·patianina, aro nang·ni kam mikkangchi aro tangdo rigrikangchina, nang·ni nokdangna, aro nang·na, nang·ni dedrangna, nokgipani patiani ong·china. Ian angni advice, mitelbea.